alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya só Ruáingar hálot. Allaye faile faní di yadde boiyat diyóre marer, hoctho der. Kintu yódade Ruáingar bútottú yó kessú uçíyore ítara yó zulum gorer, hoctho der. Bibinno zagattú zasé Ruáingar uore hoctho beggúne dedde dahá zar. Toóu añára Ruáinga zati ibáttu ki noór? Gairot nuaiyé kiyá? Zettór mazé Bangladec fara faijjé, zettór mazé duniyaye modot gorér hísabe, kessú kessú bái endé hoówa, ítara cúoror tal háiyore zasé iman hárai félaiyé. Só aziya tuáñráre boóut kessú gorí di saiyé, sai baade yó Allaye hoódde noó, itaráre zor diyóre faní di óile taráre kessú hoctho di fari no sai. Allar torfóttu dua. Allar torfóttu de kiyá, Allar hókum sára uggúa balu yó no lore hoiyé de. Allar torfóttu de. Aijjó foijjonto zodi nizor dec tákile, nizor gór bari accíl de thaimor mazé, nizor fara accíl de thaimor mazé, faní loiyóre endilla honó hoctho faila né, aziya dhubi zargói, táki no farir, en zun uaiyér, añárar ekkána gorí sára do, en huá foittó né, huá foittó né hóna. Aziya nizor decólla mehénnot goittá buliyóre, edin hoctho faa no foittó. Etolla iín Allaye añára Ruáinga zati ibáre bicí hoctho dibou. Ekkána no bicí hoctho dibou iín aró. Yá? Iínottú añára Ruáinga zati iínottú kimfitta nái, gairot nái. Azadi jiníc hoó de yían ki jiníc yían no siné. Nizor dec hoó de yían hondilla jiníc, nizor dec hondilla, nizor dec ín no siné. Etolla foriyar decór mazé ek caçar zaga dilé yó beçi, fuain, bou, hóri, nati, futi beggúlun Mogor dhikká ek caçar neçilé yó honó tarattú aim nái. Kiyá? Asóle só, mazóttu ekkán talfalar bara bazaiya bazaiya gór. Óine naki no? Uggúa niyác félaile eguló fúna zar. Ar ze zagat mazé bou, fuain, burá, buri, hoicca, ín beggún ekku ódor no. Tuáñrattú córom háya kessú asé né? Córom háya forda ín kessú asé né? Kessú nái to. Etolla Allaye hoódde no, tarare bicí hoctho diya foribó. Cúdu ene fañs ottó nuwás forir buli hoiyóre mosóit hodún, mosóit dahái dahái sanda tulíbo, decólla kessú nogoríbo. Aró hoilé mottor hoda añáre, hoda átiyar uggúa doóna en hoó. Hotá iín né, nize honó ekkán mamalat bazíle mottor 4 lak tiya, 5 lak tiya nelai di fare. Aziya nizor uggúa jiníc loiyóre aziya nize baze, nizor decólla mehénnot goríyore zase nizor hók loibólla kucíc nogoré. Toi tuáñrar bútore Allaye hédayot dilé dó tuáñra hédayot no aníba de yían dahá zar. Kiyá tuáñrar bútore iman komzur ói giyé, tuáñrar bútore eçé kessú bái endé fán, cúoror tal háiyore iman giyé yían godúa yó tuáñrar bútore imanor komzur zehón ói giyé goi. Toi yíanolla buli aziya ki óiye? Aijja tuáñrar bútore azadi ziníc hoó de yían ki no sinó, decór muhábbot hoó de yían ki fora, yían dilottú neeli giyói, azadi ziníc ó neeli giyói. Te aijja nizor decór muhábbot ó neeli giyói. Étolla bóli aijja nizor decólla tuáñra kessú ekkán no gorór. Te étolla hoóidde mor báiyain, Yá ki duk faiba? Asóle toó Arkan azad goitté gile añára Ruáingga zati ibár óile Arkan azad noóibo. Buijjó niya? Hétolla Abu Ammare foóila cúrut mazé hoóil, e Ruáingga zati ibáre loiyóre onékkan gorí nofaijjúm, añáttu oinno rasta dóra foribó. E yiánolla hoóil diya, buijjó né? Hotá yiánolla hoóil di. Arkan azad noóibo de no, Arkan azad eddin na eddin óibo. Sobor gorá fore. Hotá buijjó né? Tuáñrar hók zodi tuáñra nize noloileyó, tuáñra zodi mehénnot nogoilleyó, Allaye honó Arkan honó Mogor átot tulí nodibó toó. Yíanor mazé Islami dórmo din, yíanor mazé accíl de yían Allaye yíanor mazé Arkan hoóiyoré nam diyé no ni? Há? Arkan hoóiyoré nam diyé toó. Arkan yían Kuran Córifot leká asé. Arkan buli hoói Kuran Córifor mazé leká asé. Buijjó né? Te Allaye honó eddin na eddin Arkanoré azad, honó uggúa usila banaiyóre hámaha añáráre azad gorí dibó toó. Nodibó de no. Hétolla aziya faáti faáti goríyoré zade nizor koumoré nize fúrai felór. Hoto dhoilla gorór. Hé, maná goillé maná nomanór. Hétolla aziya Allaye tuáñráre edin duk dedde, buijjó né? Yá ki duk aró, yá ki duk faiyó, aró faiba, duk aró beci faiba. May iPhone ka na ngayon? Hétolla hoóidde mor bái ain. Aijjó thaim asé, nizor decólla kucíc gorí faillé. 16? Há. Talaga?